Majan hpe hkrit tsang ai majaw, munggu makau, Miwa mung jarik hka kau de hprawng yen wa ai hpyen yen mung masha ni hpe, Miwa asuya kawn jarik hka kau de n nga na matu, tsun shadut gawt nhtang ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang ai rai tim, tinang a buga dum nta de bai nhtang wa nga ai lam chye lu ai. Miwa asuya kawn gaw hpyen yen ni hpe jarit hka kau de n kam nga shangun ai majaw, hpyen yen ni hpe gawt nhtang ai lam, jarit hka kaw hka hkawng galaw, hka lam hpaw wa ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Langai mi gaw mani Hkawchung pa hkung dap hkan na, dai hka kau de hprawng yen ai mung shawa ni hpe Miwa asuya maga hku na, dai jarit hka kau de hkum sa nga mu, ngu shachyut ma ai da, dai majaw, ngaw mi gaw, nta de wa nga taw nga ma ai. Dai shanhte gaw dai, shanhte jarit kaw asu asan ntsa galaw na matu dai hka lam ni, dai makau kaw n lu kanyip na matu, hka hawng hka lam ni bai hpaw ai lai, dai hku rai nga ai. 7000, 8000 ten, 10000 tung ai, nsin e kalang mi bai hprawng ma ai. Atum yawng ga gaw n rai sai, n gawm mi. Dai hpyen yen ni gaw October 12 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mung shawa nga ai mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, Miwa mung jarik hka kau de, mawga ginsum galaw nna, hprawng koi yen shanu nga ai re hpe mung chye lu ai. October 13 ya shana ahkying 7 aten daram hta mung, Munggu Pyu Ha Kawng kaw MNDAA ni sa htim gap ai lam nga ai majaw, gasat gala byin nna mung shawa nkau gaw, hkrit tsang let hka kau de kalang bai hprawng yen nga ai lam chye lu ai.